Hi Akashvani Kohima. Kang 2023 mümüngcho 6 müwanyü nyangyo pikya müngalang yarüba müngatsidi ihsa Sangtam thapchi dikehre. Yusi kira tidanel. Akhuti tungte yusidi. Nagaland nü Teachers' Day müzeh mungcho. Atorü thereki tinü State Teachers Award jija khyüchocho. Advisor for School Education ko SCERT Doctor Kekhrielhoulie Yhome nü akhikuti nengdang jangshika atümung tsü akyashang nyümong e konü mishacho. Ko Assam Rifles Training Center ko school Shokhuvi tsü police training atsauba nengdang Union Home Minister Trophy 2021-22 jija ngucho. Yusidi atsitsa. Nagaland la school atümung pathsanü private school ti tsü jangshika lang adela regular classes tsü mülinung. State Level Teachers' Day alangi müzeh mungba pikya akhikuti nengdang tungte amülichipati khürü mishanü libalang holistic azikeh nengdang akhiba chungsa khu tongkhulang azarütinü mükam müshikhi nyipong ko pikya tsütanü libalang atorütinü sü arüh palu kukhi nengdang pikya tsütabala jangshika tsü akyashang nyümong thsanungba Advisor for School Education ko SCERT Doctor Kekhrielhoulie Yhome nü yocho. Government Higher Secondary School la admission nengdang akhuti tungte nohlüm atsa tsü Government High School lanü rorüti jang chanungba advisor nü mishacho. Nyingchotaba yo memorandum tsü Government School kala zanü thratanung. Nagaland cho yang mütamti la liba akhikuti tsü akohcho anyangya tharo lanang za tikehsohnungba Yhome nü yocho. Akhu bakangtinü tikeh Health Department chola aro yorütanang atümung rü nengdang School Children Health Card lisohnung chah department khu külüpchanungba sü Yhome nü mishacho. Primary schools nengdang aneng tsichehba teachers in charge tsü yopanung ko nyamkehba nguchi asi tsü akhuba academic county nü müthesoh linungba thali sü Yhome nü mishacho. Apa line department ti nguchinü yapala ko SCERT, NPSC, Samagra Shiksha yola yorüta sohnung nengdang Common Teachers Training tsüsü choro sohnungba abinü müthesohcho. Private ko government schools anyiting la sports week tsü lisohnungba lake Yhome nü müthesohcho. Shacha shayangti khyüchonang chürochehba lang chüsohnung chah department nü Nagaland Olympic Association, Department of Youth Resources ko Sports yola thaptanü yachoba abinü yocho. Müthosa Nagarü mülung ko azarüti yang yusing kla moi atsanyang khu münaba michah zanü müthesohba tsü chürosohnungba ko drugs moi khatala nohlüm nguchi khyüsohnungba advisor Yhome nü akhikuti te yocho. Ata Teachers' Day müzeh mungbalang Nagaland nüsü limih pate aro nohlüm khyücho. Ihsa chünye tuching jangla liba michang akoh nguba yo mütungti kang khyüchonü ihsa atümung rünang ihsa authority cho tsite michah anengse ko jingring tsü chachoba Kohima la State Level Teachers' Day pikya Advisor for School Education ko SCERT Doctor Kekhrielhoulie Yhome nü yocho. Chünye authority adrongba tsüpnü mümüdheba nyitsarüti michang Doctor Yhome nü dhingchicho ko hi chingkehtala atümung rünü authority cho tungte nohlüm tsü nyichehnü müdhenung tsütachoba abinü yocho. Advisor nüsü state la chünyelang schools atümung nengdang general holiday lisohnungba mishacho. Kaküt lümlong anyicho chaba tusü kükyamang hitange amii saying kangli atsati chonang lümchung atsa lümba ko phamülingti changchehba yola atüza atsa role model kangsohnungba Commissioner ko Secretary Education ko SCERT Department Kevileno Angami nü authority apüm yang kihchicho. Asing yurütinü nguchiba tsü nyümong mükhu anengse chanung tsütachoba chah lakinang nyümong mükhu tsü Teachers' Day ekonang Principal Director School Education Thavaseelan K nü atsaptsi chacho. Advisor Yhome khunüsü project ko school education nguchi chungba bati cho monitoring real time status nengdang centralized management system Vidya Samiksha Kendra VSK dikehchacho. Nyümong la government ko private school anyeting lanang atsing yurü thereki ti yang State Teachers Award yola jingring chacho. Jija khyüchoba atorü müipi yang tsi cash 15,000 ko medal yola achipiti chacho. Alang ye tsü district headquarters papati la sü khyücho. Nührü yang Akashvani Kohima station lanü mütozah yusi chore. Nührünü hiba sako yusi hitsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung konung. Amichahba Police Training Institute thsacho nengdang Assam Rifles Training Center ko School Shokhuvi Nagaland tsü Union Home Minister's Trophy 2021-22 chija ngucho. Ajay Kumar Bhalla, Home Secretary, Ministry of Home Affairs shirü ayongba yola, asi Delhi la institutions thanyapa asaungba Foundation Day michah Brigadier Suresh Kumar Sheoran nü chija tsü ata khyüchocho. Lieutenant General PC Nair jo langnüba pohki Soldier Training la institutes atsauba ti ngusohba la Ministry of Home Affairs ko National Assessment khyüchopo khanglang hiba tsaptsi müdheba recognition tsü rocho. Assam Rifle Training Center ko school tsü aching nyichoba thapche, authority atsauba innovation ko modern facilities ti licho khu nengsechoba lile. Kohima Deputy Commissioner Shanavas C nü Kohima District jo non-Naga local indigenous Nepali mahkhang Gorkhati jo updation nguchi tsü nyeli sonü mahkhang yopali jücho. Mütozah office khu nguchi mükhyücho tashi mahkhang government chahnü atsitsa müjü tashi nguchi tsü nyeli sonü yopachoba abinü yocho. Müdhesohba notification tsü office notification jo anyüm tibala ko tribal hohos ko apa organization mülung papati chahnü hi mükhyüchochoba michah chalachoba lile. Mümungcho 11 lanü 14 la khenung liba 14-uba NLA 2023 jo anyüuba session atingchela Kohima Municipal pohki asi NLA Complex ko Chief Minister's Official Residence mütamti müshitibala SP Kohima nü No Drone Zone ekonü züti mishacho. Security arungnümba jo nohlüm nguchila müsü remotely piloted aircraft mungchibati atüzünü drones, unmanned aerial vehicle ti tsü yadinung. Athunguba yusing lasa khang Directorate General of Civil Aviation chahnü chalaba permit tsü nyeli sonungba sü müdhesohcho. Yusi changanung tungte yusiti thalure. Nagaland nü Teachers Day müzeh mungcho. Atorü 18 nü State Teachers Award chija khyüchocho. Advisor for School Education ko SCERT Dr. Kekhrielhole Yhome nü akhikuti nengdang jangshika atümung tsü akyashang nyümong ekonü mishacho ko Assam Rifle Training Center ko school Shokhuvi tsü police training atsauba nengdang Union Home Minister's Trophy 2021-22 chija ngucho. Sinyang yusi hilanü changkari ate nührünü